Boom! Big up the Exit Empire Music Productions with their pandemic advertisement. It's like much under the roster with their pandemic with the producers. Link up, you First of all, you were there for me kwasekuqaleni akekho fana nawe mami apha emhlabeni nditshintsha friends when udlala uhleli futhi ceba unongalivezi manje intlungu zingapheli le nto ingam nawe ngo nakumjito umdala ngo kusekwe-time kaloku ndiyayazi ke unenjongo uneqhayiya nebhongo you deserve the best ifuna uncomo kuwe no distress kudala ndikhwezimeso unyamezele naw just relax ufundisa indlela zokuzithandazela ndiyabulela ubulikhandlela xa ngabuni mani undikhanyisele you deserve the best ifuna uncomo kuwe no distress kudala ndikhwezimeso unyamezele naw unozala nguwe batukuzala kuzelula nami ndiyavuma ndingumzekelo ndiyaphila unozala nguwe owami umama yindoda yimbokodo njengensika nasebusika ligoqo kuthando lifudumele yima nokuqalela mfonguma she's the queen, you know it among the kings, yeah. From ebunzumeni to the struggle when the show slali sijile sozofana umbone eqombile soloke ncumile wanibonisa wanifundisa inhlonipho nembeko ewe ndiyamthandaza uThixo agcina uma lena imizamo all the sacrifices you made soloko khona wanyamezela love you man. Yimba wathuma sekade waqina noma ngizima behlale hleli nami noma nilawu bengadinwa mama ndiyabonga sengenda mdala sengizobhadala mama ndiyabonga sengenda mdala unozala for you, mama. I'll make sure all my grind that you never suffer.